vís rokkun fyrir þér við Kristusi og allt það sem við auðví Kristusi, það takkar við þér innilega fyrir og byggja nær fyrir að þú sykna bóðskapin í kvöld, það byggja við innilega um í Jesu náni. Til svo þess að við erum í Efesusbrevinum og við erum komin til kapittel 3 og við hafa verið í tjöknum til fyrst og 13 versinu og við hafa tosa um tvarbarn og það sem við nú kom inna þú ekki tekkan saman drott eða þú og du kan nevna kanskje lydsendur, tror jeg at jeg kommer være fra inn og lort, det kommer alltid litt inn her med søgne. Men det som vi nå kommer inn til det at nå kommer Paulus inn og tar bønene som han bryr i. Legg meg til, og i Efesusbrevet kapittel 3 og vers 8, her sier Paulus så løs, han sier her, «Tøy bøtje i knømøyne er Paulus, fengt i Kristus Jesus, fyrt til kong tid høytningene». Kan sier han, han atler att bya, men så utsätter han det, och så får han att ta sig löntarmålet, och så han att finna löntarmålet, och så kvart löntarmålet är, och så framvägs, så han utsätter bönen och lytter sin tur, till han attför, till att det kommer till vers 14, och här läser jag att det tog er till er på tjocken och munnen för färgen, och så får han att bya. Nu, och är en bit färre och gör det här, så är det på ett, och i Efesusbrevet kapitel 3, fra 14 til 21, hette et av næsta bønnen i Efesusbrevet. Vi tar veri i kjøkken øyne bøn fyrr, og til det første kapitlet, vi tar veri her på en. Og her er det Paulus øyne bøn, men jeg vil bare lykke til å se litt som amonen av de første bønnene, og hese bønnene som sitter ut i 3 kapitlet, og vers 14. Den første bønnen, her er det at Paulus bøn, om at vi skulle upplysas, at vi skulle sutja mittlen annan, bara för att tacka att det har skett här, vers 16, och i första kapitlet, och i första bönnen, som vi har från Efesusbrevet kapitel 8, och vers 14 och till, vi tror ju till den första bönnen, här blir han mittlen annan, och vers 16, han säger, att God, Herre och Jesu Krist, färdrullarna ska geva tikkun, anda vursdom till uppenbering till kunskap om sig. Nu ande är här som får en trygg vi är i luttlån. Alltså det ska vara en ande. Inte plötsligt över hela anden till som så lilla mycket. Men att vi ska få anda en vursdom så vi ska få kunskap vita för han är. Så till en upplysning som här var. I 16 verset, vers 18, tar sina vågare. Upplysa är ju hjärsta att det kan skilja vännerna som man har kallat det till. Så här sökjar vi ut i första bönen. Här är det Paulus ber om, där han är tåsa om Guds frälse i Atlan. Så ber han om att vi skulle sökja hur god det är och hur god det är givet och hur tjocken har i andan. Och i vers 19 och 20 tar för han in av upprösterna. Och han säger i vers 20, som han vuxte i Kristus, tar han röstan upp från henne dig och sätter han i högre hånd så in i himlen. Så här sökjar vi att det är en upprösterna kraft som ösnir åkara som hela i andan vill vise okkom hver vi er. Så den første bønnen håner om hver er vi til Kristus. Hva har vi finnet i Kristus? Så det var en opplysning. Og han sier med et annet øsning i 3. verset, og i første kapittel i Efesusbrevet, her sier han, henne, altså sankoman, som er like med hans herren, fylte av honom, vi fylte alt i ødlen. Så han viser okkom hver vi har finnet i alle fylten Kristus her, som jeg skal komme morgen av 17. Så den første bønnen, hon er morgen om hver vi er og hver vi øyer, vi skulle suttje rydde. Men da vi kom inn at det er 17 bønene som vi har i kapittel 3 i Efesusbrevet, og fra vers 14 og til i 21, da er det ikke at han byr om ikke vi skulle vite hva vi er ute. Nå har han vært i kjøkken 3 kapitlet, han har vurs åkken akkurat støv i Kristus, han har vurs åkken at vi øyer alt, vi er sikna vi alle andre sikning, vi er utvalgt, og så framvegis, alle disse tingene øyer vi. Så vi og i hese bønene fra vers 14, så får han bya at det som han langt hever i kjøkkenen, at nå skal det praktiseres. Så den 17. bønnen, hon er mer at vi skulle vite at kraften som Gud hever i åkken, at hon skal utløses. At Gud hever givet åkken en kraft, han givet åkken en fytling, og han vil utløse sin kraft i åkken. Det er det som den første bønnen rom. Så i kattel det bare, kraften i okkom. Det vil sige fra kapittel 3, 14 til 21, i alt det her, så kraften i okkom, eller kraften skal utløses i okkom.
Så den 17 bönen till en bön om, nu har vi förklarat det för hur det är och nu ska vi praktisera det här som det är och blivit i Kristus. Och det är det som han visar oss och i tog. Nu, här med förra direkt i bönerna, så är det kanske ett av det kändaste som vi har i bönen här, det är 20 vers. Det är också löst. Men honom som mentor er, att göra mer än allt, längt ut om det och vi bia eller skilja efter kraften som vi åkken viskar. Så här säger han att han ber om att vi skulle vita, alltså, men honom som mentor är att göra mer än allt, längt ut om det som vi bia eller skilja. Gud kan göra längt ut om det som vi då skilja och det som vi kunna bia, hända kraften som är i åkken, som är Kristus, vidare Kristus och Kristus i åkken. Hända kraften i åkken och Gud kan göra längt, längt ut det som är bia eller skilja. Nu, troblöjden till åkken är hettare att vi är öle ofta utöj här som vi skilja. Jag har tagit synd om det här i utvälningen, i första kapitlet, vers 4, att utfordringen till åkken är att vi vill skilja allt, och det som vi inte skilja, det vill jag gärna få en logiska förklaring på. Och tar vi det er innanför logiken, tar vi det er innanför det rationella, bara det som vi skilja, så missar vi det någon god. Det är god. Han säger här att han vill föra långare än det som vi då skilja, och än det som vi då bia. Då blir det en väldigt troplöjde. Tar vi det, man kan säga, är man ska gå ut och här som vi klarar. Och då är det som det har sett allan vägen och som bra honom till att fokuset över Guds allan, vad Gud har gjort, vi skulle ha egen i av oss själva. Det är inte en spurning om vad är du, eller hur är det, hur som är ävner i havet. Spurningen är hur är Gud, vad är Gud lova och vi skulle sucha det, vi skulle sucha hur det är och tandvägen skulle vi få det ut i oss. Och det är det som är det så ömätare allvarsamt. Fejlen är att vi hitta, och jag kan inte, och jag klarar inte. Men det är det som Gud attlar. Han attlar inte vad vi klarar och vad vi gör. Nu, Paulus säger, varför tacka armfärgna bön. Paulus säger, i 17 Korint kapitel 4 och vers 6, så säger han detta. 17 Korint kapitel 6 och vers 5. Han säger, inte åkken själv pratar vad vi. Men Kristus Jesus som Herre. Så fokus till åkken är inte Paulus, säger han, men det är Jesus Kristus. Vi pratar inte åkken själva, men Jesus Kristus som Herre. Han har alla makt, han har alla myndlöga, han finns ju allt. Och det är han som vill prata, och det är inte vad vi är. Inte vad vi är, men hur han är. Han är Herren. Och han säger, vi gör i versen, att vi är bara tänare. Men läxan mest kan han säga, vi gör. Och så läpar vi dem till vers 6. Det var vers 5 som vi lade oss. Sedan går vi in kapitel 6 och vers 5. Och så läpar vi nio till vers 6. Vers 6 säger att Jesus Kristus är dördgods i åkken. Och så säger han vers 6. Han tåsar dem. Men, händan skatt häva vid det löjret. För att den omätliga kraften ska vara från gode och inte från åkken. Lägg mig sig till. Detta vers 6. Vi pratar inte åkken själv. Men vi pratar Kristus, eller vi pratar Gud, vad Gud kan. Och så kommer det verset här som kan tyda att det är sitt löje. Kan man att Paulus vid han säger, men hända skatt, häva vid och löjr och löjlöten. Kan man ha vi? För att det ska sluttas att den omedliga kraften inte är också själv om den är gode. Nu, vi ska också om ett löjr och löjlöten, som han säger här. Men hända skatt, häva vid löjr och löjlöten. Nu, löjr och löjlöten, vär ta ut hugsa ta tuina som Paulus lever i, vær ganske amyndeligt. Det er ganske lukka myndeligt til okkur som er vi til hava mjölkapakkar, som vi kvar mjölk i, og andre ting. Og vi brukar plastik, og vi brukar dunkar og ymmest ting. Det heier man av gauen grunn til ikkje ta i Paulus lever til i hese tuina. Ta heier man ofta krukker, løyrkrukker. Man kunne bruka det til vatten, og man kunne bruka det til alt mövligt. Alt mövligt, så en løyrkrukka, det är något ganska amyndligt som du brukte. Mellan annat att flytta vatten i och ända dyra salver och allt möjligt ting. Det är det som vi kan bruka som mjölkapackar och dunkar. Det har vi brukt på samma mat. Och så säger han. Men hända skatt här har vi i löjröjlöten. Och det har man nog östengjört. Men vi vet att löjröjlöt. Så det här var ett löjröjlöt här. Och vi missar det nio. Splatt. Så brottnar det. Det är väldigt vakt i sig själv. Men han säger att vi har skatten i löjröjlöten. Vi ser inte att det är mynd här.
Jag ska ta fram sannolika fram som Paulus menar vi. Vi ska också att er en lärare i undervisar. Och er öje en, jag ser en så stor en gottlopp. En så stor runt som är det, ser vi. Och jag ska undervisa. Och jag ska visa, ser jag att jag ska ha också hjärtfri eller kvart er. Jag ska ha hjärtfri i skolan och jag ska visa nämligen hur det störst gottlig är. Och fokus i undervisning ska vara en gottlopp som jag har hjälpat. Men hvis vi förstyrtlar oss är att jag ska ta hand om gottloppen och jag ska göra en öj. Ein, jeg skal køre en ujørs ujla, så det spør vekk. Men hvis vi forstiller dere, er at jeg køre det uj og er størst gudl ujla, akkurat som krukka, og jeg køre det gudl lumpen uj. Og jeg kom inn i tøyman, gengje innvisning her, og ser til krukkene nyer, og så sier jeg jo, det som jeg gjerne vil forklare for tekken, hvor hånden han i krukkene, og hvis man henter han gudl lumpen. Nå hva er det trobløsene her? Trobløsene til han, at folk vil ikke sette gudklumpen, det vil heller ikke etter sin store uiletten som gudl. Du tar vite at det flere gudklumper ui hessen til gudklumpen. Det vil si at løyre, eller at beholderens gudklumper ui, han fær alt fokuset, og øtler ikke han, wow, han vekker, oh, han flotter, men hessen nek minne. Jeg tror ikke det hendte minne til Paulus og Østen får fram. Da han sier, hendte skatt her og vidt ui løyre uiletten. Og hvor bruker han mynden av løyreøyletten? Hvor bruker han ikke løyreøylet? Han mener vi likam, han mener vi mennesker. Hvor bruker han løyreøylet? Hvor bruker han ikke bare likam? Det er et sikve, nemlig her, til han sier vi prater ikke om sjalvar, videre løyreøylet, ønsken. Hvis anker sier det her, vi anker han, at vi nå er etter togjen der Paulus levde, anker sier, jeg har kjekt av noen løyrekrokker her, ønsken blir ikke etter noen løyrekrokker. Du, han hei ønsken, han hei unga dikt, han hei unga dord, det var bare noe som brukte, så bare til å bære hver og støy, og så skulle det gjøre det vi gjør. Og det her som mynden her på, at vi et løyr uilet, og så det vakt øyne på tannmata. Og så til å ikke fokus om løyr uilet, men til skatteren som ui løyr uilet. Og hva det for en skatter som ui her? Det sørste ui vers 6. Det dårgods, det Jesus Kristus dårgods. Og til å lese av det, men hendan skatt, heva vid ui løyr uilet. Hvor heva den løyr uilet? Hvor heva den som veik løyr uilet? Fyre er til av metallige kraften skal være fra gode, og ikke fra okkur sjalv. Og her sier jeg at det prinsippet som Fløyestan sier, at god ofte han ikke åpenberer seg fyrir taimons, men vois, det som klauk, vi kan si at det et flott uilat. Nei, det vil han ikke. Det han vil bruke det som ikke så løsner at det kan suttjast. 100% at det Guds ord, og det hans herre ære, derfor ønsken ære til krukkene, men til skatten som ui krukkene. Og tog dette her, en så avmetallig, underfull til sannhet som Paulus sier. Videre løyrøyla, ganske naturlig, alle løyrøyla. Det ikke løyrøyla, men til skatteren som ui, fyrig av kraften skal være fra god. Så god er bevust utvalgt seg til som løyti hever tuja i hessen høyne, så fatt man sier, wow, hikka som klonen her, men god brukar. Takk døm. Takk Petter, takk apostlene, vi tuller i apostlesøl. Det ble ofta, det ble sagt om det, altså, disse mennene, de er bare fiskere, de er jo lærde menn, men hva er det her, de er fra? Altså, kjølt farsierne, de er skriftlært, de vil ikke gå til båskapen, men de måtte innrømme og vikende at her er noen mennesker vi som personer. Så de visste løyre at Petter, han åtte ikke heve seg diktene som han heier. Så her var det selvklart, hvor var det til Gud var han som visker i Petter. Gud var han som visker i Læresjøen, og til kom til han visker. Trobladet ikke akkurat er at vi har fått en fokus på løyrøyletet. Men kan ha en ekstra flotte utbyggving, eller at vi løyte akkurat utbyggving, og at heldet kan være, da kan Gud ikke bruke akkurat. Så det skal være sånn som man sier. Men hentan skatt her av løyrøyletet, for at en av metende kraften skal være fra Gud, og ikke fra akkurat selv. At det er utrolig nøyert, at dette kommer fram, ui akkurat bådskapet, ui akkurat vita nøysene, at det er han, som fokus. Så vi har en skatt ui løyrøyden, ui akkurat likam, sjalt om du vana, sjalt om du vakt. Og vi ter underfullt at vi har en sannløkan. Og tog det at Paulus, han øyne vunser hettar. Og tog det at det hettar at det nyttar vans. Nu tar vi för att tåsa om dessa krafterna som blir utlöst i okkom. Det nyttar vans hvis jag säger att det är doesvittla. Jeg er så veikur, jeg du ikke tjener gode, og jeg klarer ikke. Så jeg hatta er det som styrker alle prosessene. Hvorfor er det trobladet vi har sånn?
Trublet wie hassen ihr, hat er klar jütsche. Na, man gut weit du wel, dat du ische klarer. Und wisse wie die Fischlet lachen, okay, wisse ne Guss hier, okay, tu sie, dat du hast antje, und tu so klarer, dat Luka, a Guss, a Luka, a Brückte du, oder wel de Sittling, kann er so werden? So er werden, ah, oh, ich kann ja, ich kann ja, leure dat, ich kann ja klarer ja. Tu ich kann gut an den Sittling. Tu ihr hatte her ein falsker Emil, Leute, hatte er uns ein Schillinger, tu ich, wisse ihr sie, hätte er dem so essen, ja, die Torzeit lachen zum Zickwante. Da müssen wir uns fragen, hey, du findest alle Sünden für die Jünger. Tato, Newton und Frankfurt. Erst du bist ein Waschkabel, Reiner und du in der Blaue Christus. Erst du bist ein? So sagst du, ja, Scholland. Hey, du bist nicht für die Jünger? Nein, Scholland ist sie. Tier, ich kann alle Waschkabel, Reiner, da bist du. Und dann sagst du, findest du dich. Der Berg Christus. Der akkurat das Sein der Sippe. Fui er, der hat schon auch gern, er hat wissen, dass er Herr, mit der Betrossung geschafft, der hat lieber, das ist ja wirklich das akkurat das Prinzip hier. Er gut sieht, ich habe schon gesagt, du sollst gerne da jemand. Ich soll gerne da. Aber wenn du da mir aus dem Gebiet ja, da geht ja, es kann verrückt sein. Gut sieht, wie geht ja, was kann das immer nicht von einem Mann. Ich halte da wohl so ein Trüben Dramans, echt, das er verrückt sein. Og fortsatt var det som sandtur av sjøvarstrand, hvordan jeg menn var det. Og da tar hun og sier, og da tar hun bruker lampene her, og da henter jeg tar for å krutsje, og da dreper hun annen. Da tar hun hjemme at hun sier, da var det 100% sikkert at alle visste. Her og da hun sier, er fortsatt i snien, ja, så er det god som er gjørs litt under. Før jeg til øynest for, og det er så veldig god vil ha det. Så det er ikke kan, og ikke blir til, det er ikke omkjellninger. At det her er bare omkjellninger, for jeg sier, at jeg vil ikke. God har omgang sagt at du skal kjøre. Det er ikke spørsmål om hva jeg skal, så det som jeg vil få fram her, til at vi takker egne, er å kjøre. Det er samme måte som det er hukk som rettviskjøringen, vi vet ikke hva vi kunne, det er hukk som har fått syndene for ikke å rense. Vi vet ikke hva er god. Det er samme måte at det er som høyler til liv. Det er livet livet for god. Det er ikke vi ikke akkurat, men vi ikke er god akkurat på samme måte. Han som brenner skal gjøre etter. Og tog sier han løsning. Vers 20 så langt av virna, men honom som mentor er at gjøre mer enn alt, lengt ut om det og vi blir et eller skilje etter kraften som dere virker. Så da jeg sier, og jeg du ikke, jeg klarer ikke, så vi i akkurat boks, kan vi klare og kan vi ikke klare. Og til her vi skal ut fra tog, vi skal gjøre det som god gjør. Og tog er etter en så, jeg var med av det, alle var sammen, samlet som vi har og har på alt. Nå, og tog er det øsne, at skriften sier er videre deg. Paulus sier mitt landa, og i Galaterbrevet kapittel 22, du har lest ut han at, her sier han, jeg i krossfest ved Kristus, og nå det ikke langer jeg som livet. Nei, Kristus lever i meg. Kristus lever i meg, og livet som er nå livet i holdt nå, livet er i trunnet av sånn Guds som elsker meg, og gav seg sjølven for meg. Så her skjøtter vi beina veien, at Paulus sier, krossfester. Nå, hvis vi døde livet, det krossfester ikke vær, så var ønsken livet, han som blir krossfester, han dør. Til en annen måte sier, i deier, i livet ikke langt. Og det akkurat dette som Paulus, heldig var så ondfullt. I livet ikke langt, i deier. Hva det nå som lever? Til Kristus som lever i meg. I livet av trygg, i livet opp av de ressursene som i Kristus Jesus, og du som godkjør, tog har vi mødt. Sjalt er Paulus fyrt til Korint. Han sender at han kom her ved biva og mykla ötta. Han var benchy. Men vet du hva Paulus kjørte? Han sier, hva skal jeg? Jeg løyre det. Kristus ui mer. Kraftgods, dordel ui mer. Og tog det færre. God, to måske gjøre det. Sjalt er full med øyka. Og han er veldig trøst til åkken. Da jeg vil sutte etter at det ikke er åkken sjalv, men det er bare god. Så da vi kommer inn i disse bønene her, så er hendene bønene nemlig an for å vise åkken at her det god. Paulus ber ikke at det tryggvandet som så skulle takke seg sammen, men han ber god gjøre noe og i løvene tjatt hjemme, og det det som han gjør. Og tog skulle vi bare takke for de første tve versene. Jeg holder vi takke og bare lese alle disse bønene, og så skal vi lukke si at det har stått om vers 14 og 15, her han begynner bønene. La oss bare lese det først. Efesus brev, kapittel 3, vers 14, og vi leser bare versene i øst 9 til. Her sier han, tog det jeg på ikke knømene for færen. Fra hånden hører alt som færen øyder, og i himmelen og gjør navnsøyt. At han, etter rydgjødommer, dårdagsjøyner, lekk meg til at han,
Eftir rúgjadömi svinar skal djeva tikkun að tíð við anda hansara styrkjast við kraft og innvortis menneska tikkara. Að Kristus við trunni skal byggva og hjarta tikkara. Svo tíð rjóðfest og grúnfest og kærlega kunnu við öllun inni hælu vera ment að fæta fyrir bröddin, longdin, dubdin og hattin er. Að kenna kærlega Kristusar som stóður upp um allan kunnskap fyrir að tíkunar fyllt við allari fylling Guds. Legg mestin allari fylling Guds. Men honum, som mentur að gera meir en allt, lengt út það og við býja, eller skilja, eftir kraften som okkur virkar. Honum verið dúrð og samkomni og í Kristus Jesus, tjókn allar tóður og í aldur og allar af, eftir en underfull bön. Eftir en underfull bön. Við býja hann ofta sjálfur og gera hann persónlega. Så hette i det som Paulus ber. Nu ber han att den här kraften ska utlösas utifrån den höjda. Han har ber att det ska sucha på det er och nu ska det ut i praktis. Vet du kvärt? Lära. Visst är uppfattning som bröder som alltid har hört att läran är väldigt viktig. Och jag bränner ut solen för läran. Men läran, jag har sagt det förr och säger att läran är omkantor och ett mål och i sig själv. Omgantur. Läran är en mil till näka annan, till näka praktisk. Läran är att vara så att vi bättre praktiskt kunna prusa gode, tillbya gode för han är. Så läran är omgantur blivit ett mål för sig själv. Jag känner läran är vår ting och naturligt. Ta öra avskakar av liv. Ta öra att god för och utjöknar lärarna. Utjöknar hela anden gilla livande. Och vi sitter kvar här. Utjöknar läran att han bevekar sig ut utjöknar och kom till enda mål. Lägg som mest till. Paulus byrjar vi så långa vägen ja. Han säger, tog er det här, är bara knömmorna för färgen. Lägg mig till. Kvöj, tog, för det här som har långt sagt från någon undan. Ät vid, man säger, är att vi är ett i Kristus. Ät här vid vi öjnen andra av ätgång till färgen och alla de skickningar som här långt behöver. Är bara knömmorna för färgen för allt det som han har gjort. Är bara knömmorna. Lägg mig till, han säger, är bara knömmorna. Så tycker vi inte han menar att det som han säger nu är att vi alltid tar vi bia, att vi ska börja knöjning och så. Händer han sig och nio. Det tycker inte det som han menar vi. Det är inte skräft att göra det, vi läser flöjerstaden. Jag kunde vuxa, jag stod till det nu. Jag kunde vuxa till att vi suttar att folk har stärkt att här bia och det har också lite kärflöt och så framvis. Vi kunde alltid bia. Alltid. Så det är inte det. Vad menar han sig bia? Han säger tui erta e bodje knömmun för färg. Jag tycker att det är mer att det är bodjene och i viring för gode. Akka som är nöje för en kanske han känner för bry. Jag vill se respekt, jag vill se ära för han är. Det är det som han gör. Det är han blir ju. Att möjligen är så kärsta bokstavliga. Men det är så mörd tuttningren vid det som är det. Nu lägg mig till att vi skulle inte ha ösen i gamla testamentet. Middelanda. Vi ska läsa bara några vers ur Salma. 55. Lägg mig till till versen, särskilt vers 6 i Huxum. Psalm 55, och vi läser från vers 8. Efter en sån tillbjörn. Lorsla bara. Här säger kom, lät i okon fägnas för i herran. Råpa av glädje för i frälseklätt i okara. Lät i okon vi tökstuja fram för i arsjön hansara. Råpa av glädje för i honom vid Salomon. Då i herren är väldigt god. Kongur, stórur yfir öllum gudum. Og í hond hansara eru jæradupinu. Fjallatindanur eru hansara. Hefi er hansara. Hann hefur skapt það. Og hendur hansara hefa gjörst turlend. Og svo tjum versið som segir hugsjón. Svo segir hann. Það hann er gjörst allt þetta. Hann skapt allt þetta. Hann er frelsu gudum allt þetta. Svo segir hann. Vers 6. Komi. Læti okkur falla nýjur. Og bodja okkur. Læti okkur falla á knæ fyrir herranum. Skapare ochkara, sagt du? Titt här. Ta en god som väljer så stor. Jag kan säga som Paulus säger. God är så fantastisk. Han är så underfull. Han har gjort allt det här. Jag bodger knömen. Jag bodger mig. Nöje fyra gode. Jag heter ökla på samma måte. Men lägg mig till. Hette här. Psalm 55 och vers 6. Och vissa hux som efterspråk 3-4. Lägg mig till. Månen här. Han brukar herren. Han brukar god. Men lägg mig till. Paulus säger. Vers 1. 3 kapitlet. Jesus. Tui är det här. Är bara inte knömmorna för goda, nej, för färgerna. Hette här hade gödan aldrig tåra sagt på andra maten. Men kärlek, god är åkara
Fæg, vi så i første kapittel i Efesos brev nummer 5, at vi har finnet sonarkor. Vi er jo bøden Guds, han er okkara fæger. Og jeg husker om dette, hvordan jeg underfølt hatt ikke at han er min fæger, min elskende fæger. Jeg husker om meg selv, og jeg sier en av dem, jeg kan til vårt ikke hva kjærlig ikke er ved dem, før du fært bøden selv, og jeg vet hvordan jeg elsker min bøden. Nå er han yngste sonen som han bare sexer, hinn er stør, jeg elsker lukkene jeg, men vi vet at det er pikket litt, det klemmer vi det mer, og vi muster det mer. Og jeg husker særlig om, Anktunar, ta i legge sonen som har boet og sova. Så legger han seg nye, og når han leser han og sover for henne, så sier han, legger han nye, så legger han seg nye. Så, ut han ofte, ut han sover, så sier han veldig ofte, pappa, klemmer meg. Så gjør man av glede, man teker om man klemmer, man helder om han, inntil han sover. Han er veldig mynd, han sier, pappa, og Gud er også akkurat pappa, han er akkurat feil. Heter ikke, han er ikke bare en god, som jeg synes ganske ofte, øyne glede om, på den måten, men han er min feil. Han er min pappa. Vi er jo alle i familie, vi som er tryggt for han. Det er en underfull sannløse som han viser åkken her på. Og tog sier han, og i vers 15, Arne og Jimmy, Nabi og Ujer, så sier han i vers 15. I vers 15 sier han, tog er det på at jeg knur mig innenfor ferien, så 15, fra honom, for honom, fra ferien. Fra honom hever alt som ferien øyder, og i himmel og jeg gjør navnsult. Tal sier han, at da vi hukse om at han hever navn etter ødlån, så han skaparen, han øyer alt. Han hever skapt dere, han øyer sin familie. Etter han lærer ikke at ødlån fra slett ikke noe etter de som i familie. Han hever navn, begge de som i himmelen og de som i jorden. Han hever alle æren. Arne vil fære inn i disse bønene, så vil Paulus først lytte sin rødt opp og tilby at du hever alt navn. Du er han som er alle dørt, du hever alt det tøyne i hånden. Han kører alle dørtene og alt opp til godt. Han hukser ikke om seg selv som løyre og lette nøy til ønsken, men til Gud som er alt fokuset. Han trekker først og drever egen av seg selv og ferder først, vender han opp mot Gud, så han virkelig kan suttje hvor Gud er, så han virkelig kan oppleve og kan gjøre Gud ærna for inn. Og det er hentan Gud, hentan feiren som vi øsne har. Og neste fer skulle vi så fer inn i vers 16 og til og i 21. Og vi skulle legge mest til dette, og så skal vi være livet. Det som Paulus nu fra tåse om, han fra tåse, og i jøkningsa bønene som han byr om, han kommer vid fem punkter som skulle til fire at Gud kan gjøre mer enn alt det som vi byr og skilja. Men vi må i jøkning öll punktene. Vi kan ikke leipa til de femte punkter som er vers 20 som langer av lyset, men honom som mentor er å gjøre mer enn alt, lengt ut om det vi byr. Vi kan ikke hoppa til alt vi mover i jøkken vers 16 som punkt 8, 16 som punkt 2, og 18 som punkt 3, og 19 som punkt 4, og så 20, en fylgjan out. Jeg har ofte myndet det så løsne. Jeg kommer nok også nevne det snart. Jeg vet ofte at man fylgjan oppskrift. Ofte når så kanskje man er ute etter jøkken, og man kommer inn en ordentlig lekkere kake, så sier man kanskje kona ikke seg, etter kona sier det vi mann ikke seg. Ofte er det noen kona som bækker, men hos vi med jokken. Men så først sitter han og sier, så sier vi Elin, det er fantastisk kake, hun smakker ometaljævla, hese oppskriftene, henne må hun heve. Så får hun oppskriftene. Og en oppskrift, hun hever ofte, for det er 5 punkter eller kvarter. Første punkt er kanskje egg, sukker og mjøl. Punkt 2 er kanskje rør, egg og mjøl, sammen. Punkt 3 er kanskje korsmølje og så framvis. Og så det sørste punktet, det er ta i kakan fri ånen, og hun begynner å lukta. Men hvis vi sier, hva skal jeg? Jeg tror ikke. Jeg lette henne si at det er 20 punkter skal gjøres kakan. Hva skal jeg? Jeg tror ikke. Jeg tror ikke at det er 20 punkter. Jeg leder bare beina ved en til punkt 20. Her kakan i ånen verker. Det kan du ikke. Du må gjøre 1, 2, 3, 4, 5, 6 og hvordan punkter er. Og til akkurat på samme måte og øsne og øsbønne. Her 5 punkter som skulle fylltjast, særlig 4, og til 5. Er fylltjast av de 4 som du hørst, så løsner at kraftgods kan virke i øynene og kan virke ut med den andre. Til det som har vist. Og tog er dette så alvor som bøn. Og jeg vil det yngst. At vi bør, for å be oss av bønene, og at vi velger for å huske om det som stender og gjør, så at vi velger å kunne oppleve dette, så vi velger så ikke godt. At han ikke følger folk som bare løyre dette, men på han som velger er godt. Så neste før skulle vi komme mer inn av det her. La dere be oss her. For jeg vil prøve å takke dere for det. For underfotet du verst. Vi takker dere for det så veldig kraft.